media korte atum aphanta chorolo lapen Karbi Anglong arat atum aphanta nening chethe pen ning lahui alamthe aputhak nangkarjudunji aphan choningrilo. Lasi nelitum Amreng havar Karbi Rong Asar Amei pen itum media hang nangkok alamthe ke lason helo. Lasi ilitum Karbi Anglong along ilitum KSA abangphu atum aro ong varet amat Karbi Anglong arat atum ining ke-oi dokok. Karbi Anglong arat kamatha ke lahelo, KSA le pute khei, Karbi akhei amoi arbung pusi kipu. Amatsi Karbi akhei amoi arbung le putangte isivet amoi arbung nai. Amoi arbung ong ong le putangte Karbi Anglong arat ining kachethe adim ave. Laso aputhak abangsi nelitum nine Amreng havar Rong Asar Amei penta choningri pon nangkoklo. Lasi nanglitum KSA atum aphanta choningrilo. A KSA do-an sitame nanglitum isivet dora khei aphan nangkeja ponji, Karbi akhei aphan nangkeja ponji, khei amoi arbung nangpacheplang ponji aphansi nanglitum aphan nelitum nine Amreng Karbi Rong Asar Amei penta nangchoningrilo KSA atum aphan. Lasi sonni sonthom a KSA do nangnelo, isivet a KSA donon. Lasi nelitum pini Amreng havar Rong Asar Amei penta kana kachiningri ke lahelo. Lasi anso ke ining nangchethe nangtum KSA khei amoi arbung putangte nanglitum aphan nangkachini chethe. Khei aphan kerap ponji, nangkerai ponji, nanglitum aphansi ning chethepik khangjang. Lasi nanglitum anso ke nangkeja ponji aphansi neli ahin pen, nelitum nine Amreng havar Rong Asar Committee pen nangchiningri dolo. Neli ahin pen la-an si nangthan un chalo. Kardom. Lasi pini ladak Langtuk Thepi Teron Kangbura ahem nelitum pherangke aphan kachohang pon nangkok alamthe ke mo pen dak Amreng Karbi Rong Asar Amei maiphu pen ta ningjelo. Lasi kachiningri thu le thot abang ke Karbi Anglong, Niyang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong atok anu kedo-an a-Karbi akhei mate ilitum Karbi Anglong akhei aphan kerai kapachingthur, kapachingri nangji pulote isi asong do nangji. Laso asong pulote itum akhei along ke ephrang bang apirthe along kachechardunji pen kapangbar dam pulote itum ke hikha helo, lasi laso hikha pulote itum KSA helo, lasi kedamtang abang ke KSA hini kethom dokok. Laso ajoine si ilitum Karbi akhei ko-an one ningduk ninglak ta do nangkoklo. Lapen penang an akam abang ke KSA atum kachesong pen ta chunlo. Lasi laso kechun, angko kapechun thu le thotji aphan, angko ansose ilitum Karbi akhei rengdok rengni kedo longji aphan, itum akhei jokvan nangji aphan si KSA atok anu kedo-an a-KSA, KSA aro do-an sitame mane isivet kedoji pen ilitum akhei aphan kapejokvanji aphan si nelitum Amreng Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta choningrilo. Lasi non kevangji pini pen nelitum Tiripi Amei pen labangso achiklo, chiklo ejon apor si KSA atum aphan kachingrum nangji avarsai piponlo. Lasi laso achiklo angbong, la non June achiklo angbong jongsi KSA atum nangchingrumlo pulote nelitum Karbi Rong Asar mate nelitum Karbi Anglong along atok anu kedo an sarpi sarpo pen chenglok angton anta nanglitum alongsi KSA alongsi jakong nangchipidunpo lapen nanglitum alongsi nelitum Karbi Rong Asar ahin pen ta nangtum alongsi nangdodunpo pusi nelitum Amreng Karbi Rong Asar Amei pen ta choningriponlo. Anta melo bo.